ဒီနေ့ ဥပါဒသန္တိကျမ်းတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဆဲမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီဥပါဒသန္တိကျမ်းကို မရွတ်ဖတ်ခင်မှာ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ဗောဓိပင်နဲ့ရွှေပလ္လင်မှာ အောင်မြင်တော်မူပုံကို အာရုံပြု၍ အောင်ဂါထာရွတ်ဆိုပြီးတော့ ဥပါဒသန္တိကျမ်းအဖွင့်ကို စတင်ဖွင့်ကြရအောင်။ Bodhimūle pallaṅkaṃ māraṃ tadena āhuraṃ, gahetvā pāramiṃ khaggaṃ yo jināti jayūttamo, tabbe veripahantavāna so me detu jayaṃ varaṃ. Jayūttamo လောကရတိုက် တစ်ခရိုင်မှာ ဘယ်သူပဲပြိုင်ပြိုင် အောင်နိုင်စွာပွဲဖွင့်၍ ရဲရင့်တဲ့သတ္တိတို့ဖြင့် အောင်ပွဲမူဖြစ်တော်မူပါပေထသော သောတ ဇိနော အောင်ပွဲသခင် ကျင်သို့သော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကြီးသည် bodhimūle မြေဖြာဦးခိုင်မဏ္ဍိုင် သီရိ ဗောဓိသစ်မင်းပင်ခြေရင်း၌ pallaṅkaṃ နဝရကိုးသွယ် ဖျိုးကြွယ်ရောင်လျင် လောင်ခမန်းလင်းထိန်၍ ရတနာ မြူတေ ကျက်သရေညိုရုံး ထိုဆုံးမလှပေသော ပလ္လင်ဝေဌာန၌ နိသိဏ္ဏော လေးသစ္စာဖူးကိုင်ကို ခူးနိုင်အောင်ခူးမည်ဟု ရည်စူးချက်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် စိတ်သန်သန်စံနေတော်မူလျက် tadena āhuraṃ ဝဲရာရှေ့နောက်တောင်ကြီးတွေ ပေါက်သလို ဘယ်ကလောက်အင်အား ကုဋေပေါင်း ဘယ်မျှများသည်ဟု တွက်သာမရနိုင်စဖွယ် ကြီးကျယ်ငြိမ်ညောင်း စစ်သည်အပေါင်းဖြင့် အဆောင်ထက်မြက် လက်နက်အစုံအစုံ မီးကုန်ရန်ကုန် စွမ်းကုန်နှင့်တကွ ချီတက်၍လာသော māraṃ လောကရတစ်ခွင်လုံးကို သိမ်းကျုံငါစိုးပိုင်၍ ငါလက်ကိုင်လုပ်မည်ဟု ယုတ်မာတဲ့အကြံအားဖြင့် မာန်ပွားထောင်ထောင် မာနမိုက်အရုပ်ကောင်ကို pāramiṃ khaggaṃ 1,04,000 ခြေဘဝတိုင်း ပြတ်မသွေအောင် အထွေထွေဆည်းဖူးဖြေဖူးတဲ့ မဟာဝသီ ပါရမီတော်ထက်မြက် လက်သုံးတော်စိန်သန်လျက်ကို gahetvā ရန်မူဖို့ပြိုင်လာလျှင် အနိုင်သာခွင့်မဲ့လို့ ရဲတင်စွာ ဆွဲကိုင်တော်မူပြီးသော jināti ခုတ်ထွင်းဖြာပိုင်း၍ လိုရှိတိုင်း အောင်မြင်တော်မူခဲ့ပါပေပြီ။ သောတဇိနော ဗောဓိပင်ခြေ ပလ္လင်မြွေဝက်သင်းခြေ မဏ္ဍိုင်ကို ခုတ်ပိုင်းဖြာချိုး၍ သရဖူဖွင့်တော်မူပြီးသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် sabbe verī အတွင်းရန်ပြင်ရန် ဘေးဒဏ်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်ဝဝ အနိဋ္ဌအလုံးစုံတို့ကို pahantvāna ကိုယ်တော်တန်ခိုးစွမ်းကုန်နှိုး၍ ဖျက်ချိုးပယ်လှနယ်ကန့်တော်မူပြီးသော varaṃ တွေ့ခဲကြုံခဲရခဲပြီးတောင် အကောင်းဆုံးထူးချွန်၍ မွန်မြတ်ဆုံးလည်း ဖြစ်တော်မူပါပေထသော jayaṃ တွင်းပနတန်ဘေးရန်ဟူသမျှတို့ကို ယခုပစ္စုပ္ပန်မှာလည်း အောင် နောင်သံသရာမှာလည်း အနိုင်ရ ဖြစ်လေရာဘဝဘဝမှာ မဟာဇေယျဆိုတဲ့ အောင်ပွဲကို detu ဒုက္ခကင်းဝေးရန်ဘေးမဲ့ဆိုက် အခေါင်ခိုက်၍ ချမ်းသာတိုက်ရာထူးရအောင် အထူးသဖြင့် ပေးသနားတော်မူလျက်ပါ အောင်တော်မူရှင်သူမြတ်ကြီးဘုရား။ ယခုရွတ်ဆိုမယ့် ဥပါဒသန္တိကျမ်းဟာ သက္ကရာဇ် 767 ခုနှစ်မှာ ချင်းမဲပြည်မှာ ထီးနန်းစိုးစံတော်မူတဲ့ ချင်းမဲပြည်ရှင် စောဗျာသံမင်းလက်ထက် စောဗျာသံမင်း ထီးနန်းစိုးစံနေတဲ့အချိန်မှာ အဲ့ဒီချင်းမဲပြည်ကြီးမှာ လက်နက်ဘေးလို့ခေါ်တဲ့ သတ်တန္တရကတ်ကြီး ဆိုက်ရောက်ပါတယ်။ အဲ့လို သတ်တန္တရကတ်ကြီး ဆိုက်ရောက်လာတဲ့အခါမှာ တိုင်းပြည်နဲ့အဝန်း ကြိမ်မီးအုံတမျှ စစ်ဘေးစစ်ဒဏ်ကြီးတွေ ကြုံတွေ့နေရတဲ့အချိန်မှာ ရဟန္တာမထေရ်ကြီးတစ်ဆူ ဖြစ်တော်မူတဲ့ အရှင်သီလဝံသက တိုင်းပြည်ထဲမှာ ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ ထိုစစ်ဘေးစစ်ဒဏ် ဘေးရန်အန္တရာယ်ကြီး ကင်းပါစေဆိုတဲ့ ဒီမေတ္တာစေတနာဖြင့် အရှင်သီလဝံသဘွဲ့အမည်ရတဲ့ ရဟန္တာမထေရ်ကြီးက ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရေးသားစီရင်တော်မူပါတယ်။ ရေးသားစီရင်တော်မူပြီးသော ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရဟန်းရှင်လူ ပြည်သူအားလုံးကိုလည်းပဲ ရွတ်ပွားစေခြင်း၊ နာကြားစေခြင်း၊ အဲ့ဒီလို ရွတ်ဖတ်နာကြားတဲ့ ကုသိုလ်ကံတွေကြောင့်ပဲ အဲ့ဒီဇင်းမယ်ပြည်မှာ တိုင်းပြည်နဲ့အဝန်း တွေ့ကြုံခံစားနေရတဲ့ ထိုသတ်တန္တရကတ်လို့ခေါ်တဲ့ လက်နက်ဘေးကြီးကနေပြီးတော့ ကင်းဝေးပြီးတော့ ဇင်းမယ်ပြည်သူပြည်သားတွေ ချမ်းသာရာ ရခဲ့ကြပါတယ်။ ဤကဲ့သို့ ရဟန္တာမထေရ်သူမြတ် အရှင်သီလဝံသ ရေးသားတော်မူခဲ့တဲ့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ဘုန်းကြီးတို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းပဲ မင်းအဆက်ဆက် တိုင်းပြည်မှာ ရောဂန္တရကတ်၊ သတ်တန္တရကတ် အစရှိသည့်အားဖြင့် တိုင်းပြည်မငြိမ်မသက်ဘဲနဲ့ ဘေးဥပဒ်တွေ အန္တရာယ်တွေ ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းတော်မြတ်ကိုပဲ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခဲ့တဲ့ အစဉ်အလာဟာ မြန်မာ့သမိုင်းမှာ မှတ်တမ်းတင်ထားခဲ့တာတွေ ရှိပါတယ်။ ဘုန်းကြီးတို့ သာသနာတော်မှာ ထင်ရှားတော်မူတဲ့ ညောင်ကန်ဆရာတော်ဘုရားကြီး ဦးဘုတ်ဟာ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နိဿယရေးသားပြီးတော့ အားလုံးသော ဒကာဒယကာမတွေ ကြည်ညိုသတ္တာပွားများပြီးတော့ ရွတ်ပွားနိုင်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရည်ရွယ်ပြီးတော့ ဆရာတော်ဦးဘုတ်ကလည်းပဲ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နိဿယရေးသားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ ရွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နာခံသောပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ လေသီးခြေစသည်တို့ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ အနာရောဂါတို့သည် မနှိပ်စက်နိုင်ကုန်၊ ချိန်ခါမရောက်မီ ဥပဇ္ဇာတကကံကြောင့် သေခြင်းသည်မရှိ၊ ကြမ်းတမ်းယုတ်မာနတ်မိစ္ဆာသည် မညီမညွတ် အချုပ်အယွင်း အယုတ်အားဖြင့် မနှိပ်စက်နိုင်ဘူးလို့ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းရဲ့ နိဂုံးမှာ ကျမ်းရွတ်ဆိုခြင်းရဲ့ အကျိုးတရားကို ဤကဲ့သို့ ပြဆိုပါတယ်။ Na suppātabhayaṃ tattha, nopi pattabhayaṃ tathā, na santi dunnimittāni, pāpakammādiṭṭhāni ca, dīghāyu mahāsotthi, ārogyañca tarābhave. ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ အတွင်းအဘ ကျရောက်တတ်သော ဘေးရန်သည်မဖြစ်၊ လျှောက်ပြေးသော ဘေးရန်သည် မတိုးပွားသည်သာသည်၊ ထိုမှတပါး မကောင်းသဖြင့် တည်ကုန်သော မကောင်းသောနိမိတ်တို့သည် ပျောက်ပျက်ကုန်၏။ အခါခပ်သိမ်း အသက်ရှည်ခြင်းသည်၎င်း၊ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြည်ခြင်းသည်၎င်း၊ အနာကင်းခြင်းသည်၎င်း ဖြစ်စေနိုင်၏။ Yo sutvā mahāsantī saṅgāmaṃ pavise naro, vijaye verino sabbe na sattherā vibhūyate. အကြင်လူသည် မြတ်သောဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နာကြားပြီး၍ စစ်မြေပြင်သို့ ဝင်ရ၏။ ထိုသူသည် ခပ်သိမ်းသောရန်သူတို့ကို အောင်ရ၏။ လက်နက်တို့သည် မနှိပ်စက်နိုင်ကုန်။ Sabbadā labhete pītiṃ vipattiṃ nāvagahati, Yogehi nābhibhūyate, taṃvitthūhi vivuttati. အခါခပ်သိမ်း နှစ်သက်ခြင်းကို ရနိုင်၏။ ပျက်စီးခြင်းသည် မသက်ဝင်နိုင်။ အနာရောဂါတို့သည် မနှိပ်စက်အပ်နိုင်။ မိမိဥစ္စာဖြင့် အထူးပွားများနိုင်၏လို့ ဤကဲ့သို့လည်းပဲ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်း ရွတ်ဖတ်ခြင်းရဲ့ အကျိုးတရားကို ဖော်ပြထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Yatra devako vaggabālakārakkhatādayo, uppādasandhikkotena sabbe tattha samantite. ဒါကြောင့် ကနေ့ တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝမ်းနည်းကြတဲ့ သူတော်စင်များ၊ ဘေးအမျိုးမျိုး၊ ရန်အမျိုးမျိုး၊ အန္တရာယ်အမျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးပါစေကြောင်း မေတ္တာရေလောင်း၍ ဒီနေ့ ဘုန်းကြီးတို့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရာ၌ တန်ခိုးကြီးမြတ်သော သမ္မာဒေဝနတ်များ ထိုတရားဒေသနာ နာကြားရန်အတွက် ဘုန်းကြီးတို့ ဖိတ်ကြားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā လေးကျွန်းဒေသ စက္ကဝါ ဝန်းပထက်ဝန်းကျင်အရပ်မှာ cakkavāḷesu ရေတွက်ပိုင်းခြား ဂဏန်းထားက များပြားပြီး တောင်းတသောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ vasantā မျှတအတူ နေထိုင်တော်မူကြကုန်သော devatā တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်နှင့် ရှိန်စော် ကြီးမားနတ်အများတို့သည် atra ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းဒေသနာကို သေချာယုံကြည်စိတ်က ယဉ်၍ကြံစည်ပါရ ဤဌာနသို့ āgacchantu စိတ်ရောကိုယ်ပါ တူမကွာဘဲ ညီညာဖျားဖျား ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော။ Munirājassa တရားမင်းအစစ် ဓမ္မစင်ထွတ်ထ ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကြီး၏ saggamokkhaдаṃ လူရွာနတ်ထံ နိဗ္ဗာန်အရောက် ချမ်းသာပေါက်ဖို့ လက်ရောက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော saddhammaṃ bhagavā ဗုဒ္ဓနုမိဟသည် ဓမ္မဥက္က ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းတည်းဟူသော တရားတော်မြတ်ကို suṇantu သရရှေထား ပီတိပွား၍ အာပါတရ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ Bhadantā သောင်းတိုက်စက္ကဝါ ထက်ဝလမှ ညီညာဖျားဖျား ရောက်လာကြသော devā ဒေဝ အိုနတ်ဗြဟ္မာတို့ ayaṃ kālo ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ပါရ ဤအခါသမယသည် dhammassavanakālo ကုသိုလ်စိတ်ရှင်ဇောအစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်လေးမြ နာကြားအပ်ရာ မင်္ဂလာအခါကြီးပါပေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suduṭṭhado ayaṃ dhammo lokattha jinadesito, mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako. Sabbupaddūpasamano bhūtagyakkhanivāraṇo, akālamicchusamaṇo sokarogavināsano. Parāsakaṃ pamattanareñño vijayavaḍḍhano, sabbaniddhāharo santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato. Veduḍḍhiyassa yo yattha saṃvaṇṇehi guṇuttame, tassa tattha sukharojā sotthiyo hontu sabbadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokanukampako, vuddasaṃsāragamano sabbakāmadharo sadā. Sabbabhīru sabbavedu sabbavedagaruttamo, sabbabhīru sabbavedu sabbadevaguruttamo. Sabbatetthavaparikkhiṇo dhārā thuṭṭhiṃ karotu no. Varalakkhaṇasampanno Mītiṅkaro mahāmuni, Sudiṭṭharo mahāthīrī Suvaṇṇagirisandipo, Devarūpo mahākāyo mahānātho mahābalo, mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karotu no. Mahāmohadhammaṃ hantvā yo nātho saraṇaṅkaro, devadevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro. Brahmapāpabhirūsito niyodhapaṭimaṇḍalo, niyodhapekkhapimottho dhārā thuṭṭhiṃ karotu no. Athītiratanuppeto Dīpaṅkaro mahāmuni, pabbaṇitthavate satthā ṭhāne dvādasayojane, udasatasahassāni datvā loke vināyako, lokālokakaro satthā sadā thuṭṭhiṃ karotu no. Athāsīti huttupeto Koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramītāgamo, udasatasahassāni āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā dhārā thuṭṭhiṃ karotu no. Athāsīti ratanāni issukatto Sutiṇḍaro, Maṅgalo nāma sambuddho navutisahassayugo, sabbānaraṃsiyō dasasahassalokathātuyo, dahantā tassa sahassenti esā thuṭṭhiṃ karotu no. Navutiratanuppeto Sumano nāma nāyako, kañcanācalasaṅkhāto navutisahassayugo, uppeto buddhaguṇehi sabbasatthadhidesako, upetabuddhaguṇehi sabbasatthahidesako, karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ saraṃ. Asītiratanuppeto satthisahassāyugo, Yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni, tassa sarīre nibbantā pabbamālā anuttaraṃ, bhadantayojane niccaṃ dhārā thuṭṭhiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navutisahassayugo, saṃsārasāgare satte bahu moceti dukkhato, aṭṭhapaññāsaratanaṃ issukatto mahāmuni, obhāseti disā sabbā sadā thuṭṭhiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho tejassi duratikkamo, aṭṭhapaññāsaratano obhāsento sadevake, nibbānapāpako loke vussasatasahassayu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ saraṃ. Padumo nāma sambuddho lokaseṭṭho narāsabho, aṭṭhapaññāsaratano āreso va virocati, vussasatasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko dhārā thuṭṭhiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratanuppeto nārado sabbakāmado, nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ phalato bhavaṃ, navutivussasahassanti datvā loke vināyako, moceti dukkhato satte sopi thuṭṭhiṃ karotu no. Aṭṭhapaññāsaratano padumuttaro mahāmuni, tassappagatikaranti bharanti dvādasayojane, vussasatasahassāni datvā loke matandaro, moceti bandhanā satte sopi pāletu no saraṃ. Aṭṭhāsītiratanāni issukatto mahāmuni, sumedho nāma sambuddho navutisahassayugo, tassappagatikaranti bharanti yojanaṃ saraṃ, pāletu no saraṃ buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaratanuppeto sujāto nāma nāyako, Hemavaṇṇo mahāvīro mahātamavinodano, 90-vassasahassāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asītyānubyato piyadassi mahāmuni, 90-vassasahassāni datvā lokakanāyako. Sopi buddhaguṇūpeto sabbalokasukhapado, sabbadosaṃ vinassanto sabbaṃ sotthiṃ karotu no. Asītyānubyato aṭṭhadassi narāsabho, vassasatasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako. Tassappagatikaranti bharaṇḍi yojanaṃ sadā, nirantaraṃ divārattī nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadassi ca sambuddho asītyānubyato, atirojati tejena sadevāsuramanuse. Vassasatasahassāni datvā loke mahāyaso, sabbasatthe pamojeti bhayaṃ rakkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho atthiratanamukkhado, tibhavisuddhijanako sattasahassāyuko. Taṃ sadā sahadā loke santāretvā sadevake, nibbāpeti ca so satthā sadā sotthiṃ karotu no. Saddhiratanamukkhado tisso lokakanāyako, anūpamo asadiso atulo uttamo jino. Vassasatasahassāni āyu tassa mahesino, ārogyañca mahāsukhaṃ hotu no tassa tejasā. Aṭṭhapānāsaratano buddho lokakanāyako, janabbhujaṃ vibodhento nibbāpento sadevake. 90-vassasahassāni datvā loke mahāyaso, uddharanto bahusatte sadā sotthiṃ karotu no. Asītyānubyato vipassī lokanāyako, pabbaṇittavasesassa samantā satayojane. Sopi devamanussānaṃ bandhanaparimocayi, asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Satthihattamukkhado sikkhānāmesanāyako, pabbaṇittavasesassa samantā yojanattaye. Sopi atulayyo sambuddho sattasisahassāyuko, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Vessabhū nāma sambuddho hemarūpasamūpamo, saddhiratanamukkhado saddhisahassāyuko. Brahmadevamanussehi nāgasuradijehi vā, pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Talitaratanupeto kakusandho mahāmuni, dasakāyā nissaranti pabbatvādasayojane. Sattarisahassāni tassa āyu anuttaro, karotu so sadā nātho āyuṃ sukhaṃ balañca no. Koṇāgamanasambuddho tiṃsahatthasamuggado, tiṃsavassasahassāni āyu tassa mahesino. Dhammamatena tappeta devasaṅghaṃ surālaye, mahītale ca janataṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro, vīsatihathamuppeto vīsasahassāyuko. Anūpamo samasamo devadattha anuttaro, karotu no mahāsantiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahatthūpeto gotamo saccavadano, Sabbaññū sabbatilako sabbalokadukkhapado, samuddo sabbadhammānaṃ bhaggehi bhājavāyuto, vijjācaraṇasampanno so dhārāyo ca dharatu no. Appaṭiṭṭhā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbalokamaviññāya sabbasattānukampino, sabbaverabhayātītā sabbalokasukhapadā, sabbadosaṃ vināsentā sabbasotthīṃ karontu no. Anāgate ca sambuddhā metteyyo devapūjito, mahiddhiko mahādevyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovidā, niyyāneyya niyyāsingā appameyyā mahiddhikā, dūrepi vinayaṃ ṭhitvā sampattitiṅkhaṇena te, sannidhikabale katvā sadā sotthiṃ karontu no. Svākkhātatādiguttamono dhammo ca pariyattiko, saṃsārasāgare loke tareti jinagocaro, kilesajālaviddhaṃsi visuddho buddhasevito, nibbānagāmino santo sadā sotthiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphalediṭṭhito, jitindriyo jitapālo dakkhiṇeyyo anuttaro, anāsavo parisuddho nirāyaso bhavābhave, nibbānagocaro santo sadā sotthiṃ karotu no. Aññatra koṇḍaññathero raṭṭhiññūnaṃ aggo ahu, dhammacakkabhisamayo sadā sotthiṃ karotu no. Vappathero mahāpañño mahādhammavinodano, mahāsantikaro loke mahāsantiṃ karotu no. Bhaddiyo bhaddasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro, lokatthacārito thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahānāmo mahāpañño mahādhammavidusutto, mahākhīṇāsavo thero mahāsantiṃ karotu no. Assaji thero mahāpañño jitatāro jitindriyo, jitapajjhatiko loke sadā sotthiṃ karotu no. Anupavikataṃ sutvā yaso ekakamanaso, aggadhammamanuppadho so dhārāyo ca dharatu no. Sattvaddhikā ca paññā ca theragāhisahāyakā, patvāna paramaṃ santiṃ sadā sotthiṃ karotu no. Ye tettha bhaddavaggiyā rūpena thūlavaṇṇino, khīṇāsavā vasībhūtā te karontu anāmayaṃ. Uruvilakassapopi mahāparittānamuttamo, ṭhapeto aggadhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Yo natthi kassapathero puññakkhettaṃ anuttaro, sa saṅgho sīlasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Dhammapajjalito santo yo thero Gayākassapo, saṃyutto bhavānenehi sadā sotthiṃ karotu no. Lokanāthaṃ ṭhapetvāna paññavantānaṃ pāṇinaṃ, paññā ca Sāriputtassa kalaṃ nakkhanti sorasaṃ. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggasāvako, dhammasenāpati seṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Pāṭaṅgulikamattena vijayantapakampano, paṭhaviṃ mahatiṃ sabbaṃ samādo parivattituṃ. Moggallāno mahāthero dutiyo aggasāvako, iddhimantānaṃ so eko sadā sotthiṃ karotu no. Mahākassapatheropi uddhaṭṭhakānakandhito, Duṭṭhaguṇagaṇakkhetto tatiyo tathusāvako, araññavāsabhirato paṭikūladharo muni, duggātassa sāsanadharo sadā sotthiṃ karotu no. Appaṭiṇṇapaṭiyā saddikissāya kovido, vinaye agganakkhetto upālī tathūvaṇṇito, vinaye pāramipatto vinayagosaro muni, karotu no mahāsānaṃ dottarārojaṃ dharatu no. Anuruddhamahāthero dibbacakkhunamuttamo, ñātiseṭṭho bhagavato dottarāyojaṃ dharatu no. Ujjhāgūlikānaṃ āgū bhaddiyo susamāhito, kāliko dāyaputto ca sadā sotthiṃ karotu no. Ānando buddhupāṭhako saṅgīti sādhusammato, bahusutto dhammadharo sadā sotthiṃ karotu no. Kumbhīro sirisampanno mahāsukhasamāpito, mahākhīṇāsavo jāto mahāsantiṃ karotu no. Karuvassaṃ vasitvāna pasanno buddhasāsane, pakussarahattaṃ patto sadā sotthiṃ karotu no. Kulapasādajanako kāludaye mahiddhiko, etadakkhaṭṭhito thero sadā sotthiṃ karotu no. Seṭṭho dhammapaṭigānaṃ tiṇṇaṃ vedanappādago, puṇṇo mandanīyaputto thero sotthiṃ karotu no. Bhāradvājo mahāthero sīhanādanamuttamo, ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Saṅkhittабhāsitamattham vitthālena vijānako, kissāno bhavaniṇṇeho thero sotthiṃ karotu no. Lāguṇābhaddiyo thero miñcuttaraṇamuttamo, ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Āraṇavihārīnaṃ āgū dakkhiṇeyyo anuttaro, subhūti buddhadhammano thero sotthiṃ karotu no. Araññavāsīnaṃ āgū yāvato khariyavaniyo, vivekabhirato thero sadā sotthiṃ karotu no. Jhāyīnaṃ uttamo thero kaṅkhāyāvatanāmako, samādhijhānakusalo sadā sotthiṃ karotu no. Soṇo ca kolīvisopi āraddhaviriyānamuttamo, pahīnanto sadā thero sotthiṃ phāsuṃ karotu no. Kalyāṇavakaraṇānaṃ soṇo guṭikandopi ca, āgūti vaṇṇito thero sotthiṃ phāsuṃ karotu no. Lābhīnamuttamo thero sīvalī iti vessuto, so rato paccayādemhi sadā sotthiṃ karotu no. Sattādimuttānaṃ āgū vakkali iti nāmako, pamojjabahulo thero sadā sotthiṃ karotu no. Rāhulo buddhaputtopi sikkhākāmanamuttamo, dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karotu no. Satthāya pabbājitvāna ratthapālo parakkami, etadagghe ṭhito yeva sadā sotthiṃ karotu no. Guṇadhāno mahāthero sālakaṃ paṭhamaṃ gato, ṭhāpito yeva ṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Paṭibhāṇavantānampi āgūti buddhavaṇṇito, vaṅkiso arahaseṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Samantapāsādikānaṃ aggaṃ ṭhānamhi ṭhāpito, upasenavaṅkantaputto sadā sotthiṃ karotu no. Tapo malaputto thero tena tena paññapako. Thapito aggaṭṭhānamhi tharā tuṭṭhī karotu no. Piliṇṇavusā samāno devatānaṃ piyo ahu. Thapito aggaṭṭhānamhi tuṭṭharaṃ rojjaṃ dharatu no. Bāhiyyo dhātusiddhiyo khippapaññāṇamuttamo. Karotu no mahāsanti ārojjañca jayaṃ tadā. Kumārakassapathero cittakaṭhinamuttamo. Micchāvitakkupacchedo tharā tuṭṭhī karotu no. Paṭisallamidapaṭṭhānaṃ aggaṭṭhānamhi thapito. Kuṭṭhito arahaseṭṭho tharā tuṭṭhī karotu no. Appamādo mahāthero appamādānamuttamo. Pākulo arahajāto tharā tuṭṭhī karotu no. Pubbenivāsavidhīnaṃ akkoṭibuddhavaṇṇito. Sobhito nāma so thero tharā tuṭṭhī karotu no. Mahākappinatheropi bhikkhu ovādako ahu. Kusalo ovādadāne tharā tuṭṭhī karotu no. Bhikkhuno vādakā nāgo nandako iti vissuto. Pāletu no tharā thero tuṭṭhiṃ phāsuṃ karotu no. Indriyesu guttadvāro aggaṭṭhāne ṭhito ahu. Nandathero vasippatto tharā tuṭṭhī karotu no. Tesodhātu kusalānaṃ aggaṭṭhānamhi thapito. Saṅgato nāma so thero tuṭṭhī phāsuṃ karotu no. Saññāvuppattikusalo padhāno bhāvanārato. Buddhāseso mahāpanto mahāsantiṃ karotu no. Sūlapaṇḍakatheropi manomayābhinimmito. Thapito aggaṭṭhānamhi tharā tuṭṭhī karotu no. Paṭibhāṇeyyakānantu aggaṭṭhānamhi thapito. Rāto thero mahātuṭṭhī karotu no anāmayaṃ. Rukkhacivaradharānaṃ bhikkhūnaṃ uttamo ahu. Moggallāja mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vimalo vimalapañño surūpo susamāhito. Rajo nalimpati khanti mahāsantiṃ karotu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati. Mahākhīṇāsavo loke mahāsantiṃ karotu no. Cakkhupālo mahāthero padhāno sīlasamvuto. Pahītato mahākāyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbaverabhayātīto nārado āsavakkhayò. Mahāsantikaro loke tharā tuṭṭhī karotu no. Buddhapūjāya nirato jinapaṭiparāyaṇo. Saddhammassavano thero tharā tuṭṭhī karotu no. Pacchimabhavasampatto gotamo bhāvanārato. Yāgakkhayamanuppatto tharā tuṭṭhī karotu no. Senāsanesu sabbāyaṃ laddhajānaṃ samārabhi. Gotiko buddhajāyanto tharā tuṭṭhī karotu no. Buddhipasannamanaso subāhu pañjalīkato. Khīṇāsavo vasībhūto mahāsantiṃ karotu no. Vipassanāya pasūto viriyo susamāhito. Santo jhāyī vanavāsī tharā tuṭṭhī karotu no. Uttiyo vinayadharo atikkanto naramare. Dhārento antimaṃ dehaṃ tharā tuṭṭhī karotu no. Vimalo virajo salo jāto pantarakhetunā. Bimbisāradaso thero tharā tuṭṭhī karotu no. Brahmāraññe vasitvāna bhāvanto kusalaṃ bahuṃ. Yogakhemamanuppaddo sabbiyyo santiṃ karotu no. Pubbe nivāsaṃ jānanto devasakkuvisodano, nāgito rahaṇḍampatto duddarārojaṃ tarātuno. Pātimokkhamanuppaddo vijayo raññagosaro, lābhalābhī tathā santi sadā sotthiṃ karotu no. Taṇhāsattaṃ vicheditvā vidhitvāna vipassanaṃ, saṅgharakkhito mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Araññavāsabhirato bhavānidhisamuhado, dhammānaṃ pāramipato uttaro pātu no bhayaṃ. Pubbe puññāni katvāna pubbabhayogaṃ samārabhi, uccāvo rahaṇḍampatto sadā sotthiṃ karotu no. Samāpattisamāpanno chaḷabhiñño mahiddhiko, sīvako buddhajayanto sadā sotthiṃ karotu no. Satthāriyadhano thero dhaniyo dhammasāgaro, vantasaṃsāragamano sadā sotthiṃ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ, patvāna paramaṃ santiṃ posiyo pātu no bhayaṃ. Upanissāyasampanno ujjhāyo buddhamāmako, lokatthapasūto thero sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapasādasampanno pabbajī jinasāsane, tisayo nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Māthañño mahāthero ramaṇīyo mahiddhiko, nibbānānindacitto so sadā sotthiṃ karotu no. Ubho pāpissa puññassa vidhivato anāsavo, virattero rahapatto sadā sotthiṃ karotu no. Puṇṇamassa mahāthero passakuladharo yati, pubbakiccaṃ vidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pajjunno pajjasaho pajjacatutthibhāvano, pajjasaṅghādhiko thero sadā sotthiṃ karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārinto jinapaṭiparāyaṇo, virattasīso vaṃsadharo sadā santiṃ karotu no. Passuppannāni appeyo nikkanti natthi jīvite, ajito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vivudhanisaye puññe katvā sambuddhapattimaṃ, kuladharo rahapatto mahāsantiṃ karotu no. Vipassidhammadāyādo thero nirodhanāmako, nibbānagamanasandhiṭṭho sadā santiṃ karotu no. Tisso vijja anuppatto sugano nāma so rahaṃ, sabbapāpaparikkhiṇo sadā sotthiṃ karotu no. Nandiyo sattasampanno jitendriyo mahāthero, abhiññāpāramipato sadā sotthiṃ karotu no. Kilesajābhiṭhāyena jitadhammaratena so, kamalabuddhavimalo sadā sotthiṃ karotu no. Devalokamanussesu anubuddho vibhūtiyo, tissathero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no. Suvimutto mahānāgo tīhi vaṅgehi muttako, sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Nirāgaro nirāsāso malakhilavisodhano, vivekabhirato gutto sadā sotthiṃ karotu no. Bhāvivekamanuppaddo girimandanāmako, bhāvanto kusale dhamme sadā sotthiṃ karotu no. Buddhasāsanamārato samiddhibhāvanārato, samiddhiguṇasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Ārādhita jino santo jotiṭṭhino mahārahā. Vimutto sabbasaṃsārajarā suddhī karotu no. Tena cannāni bandhāni tevanto jhānamāravi. Sallabhiñño mahāsuṇo tadā suddhī karotu no. Jhānathero sahajāto suṇanto jinasāsanaṃ. Loke khemamanuppadho tadā suddhī karotu no. Mikiyo buddhupāṭhako jinapaṭipārāyaṇo. Micchāvitakkuppeseto tadā suddhī karotu no. Upavāṇo mahāthero mahākāyo mahārahā. Mahiddhiko mahātejo tadā suddhī karotu no. Sakkhiso soradhammano sabbasaṃyojanakkhayo. Pāletu no sabbabhayā duddarārogaṃ taratu no. Paññābyākaraṇe ceko mettājhānarato yati. Sopāko bhāyāsampanno tadā suddhī karotu no. Khettasampattisampaddo vuḍḍhamāno va suddhinaṃ. Sumano arahajāto tadā suddhī karotu no. Piyo devamanussānaṃ sāṇuthero bahussuto. Mettācāhi samoghāti tadā suddhī karotu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena abhiniyati. Aṅgulimālo so thero tadā suddhī karotu no. Vipassanādūrā yepi therā samatthayānikā. Khīṇāsavā mahātejā mahādhammavinodana. Jhānikā jhānikā yepi dhammābhidhammasammatayo. Dhammābhidhammadāyādo. Sabbe suddhiṃ sampādentu jayamārogyamāyuno. Ratiññūnaṃ bhikkhunīnaṃ Gotamī jinamātussa. Ṭhapitā aggaṭṭhānamhi tadā suddhī karotu no. Mahāpaññānamaggaṭṭhā khematheri pāgatā. Sāvikā buddhaseṭṭhassa tadā suddhī karotu no. Therī Uppalavanā ca iddhimantīnamuttamā. Sāvikā buddhaseṭṭhassa tadā suddhī karotu no. Vinayadharīnaṃ aggappatassa itihivissutā. Ṭhapitā aggaṭṭhānamhi tadā suddhī karotu no. Dhammagatthikā pavarā dhammadinādināmikā. Ṭhapitā aggaṭṭhānamhi tadā suddhī karotu no. Sāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ Nandatherīti nāmesā. Aggaṭṭhāne ṭhitā ahu tadā suddhī karotu no. Araddhaviriyānaṃ aggā Sonatherīti nāmikā. Ṭhapitā tatthaṭṭhānamhi tadā suddhī karotu no. Dibbacakkhukānaṃ aggā Pakulā itihivissutā. Visuddhanayanā cāpi tadā suddhī karotu no. Kuṇḍalakesā bhikkhunī khippapaññānamuttamā. Ṭhapitā yeva ṭṭhānamhi tadā suddhī karotu no. Therī Bhaddakapilāni pubbajātimanussarī. Tāsaṃ yeva bhikkhunīnaṃ aggā suddhī karotu no. Theyyesu bhaddakañcanā mahāpaññānamuttamā. Jinenā sukhadukkhañca tadā suddhī karotu no. Rukkhaceevaradhārīnaṃ aggā Kissapi Gotamī. Ṭhapitā aggaṭṭhānamhi tadā suddhī karotu no. Siṅghāḷāmātā bhikkhunī saddhādimuttanamuttamaṃ. Karotu no mahāsānaṃ ārogyañca sukhañca. Aññā bhikkhuniyo sabbā nānāguṇadharā bahu. Pālentu no sabbabhayā sokarogādisambhavā. Sotāpannādayo sekkhā saddhāpaññāsīlādikā. Bhagavato kilesadahanā tadātuṭṭhiṃ karontu no. Tumano tumanasalo aravālīrapattako, sampayo muñcalīno ca kambalo bhujagiddharo. Kalanāgo mahākalo tiṅkapālo mahodaro, maṇikaṇṭho maṇi aggi nandanāgo panandako. Varuṇo dhataraṭṭho ca kumbhūvilo palālako, siddharanāgo mahāvīro sakyaputto ca vasūni. Kaṇhagotamo bhujagiṇṇo aggiddhūmasikho tathā, cūḷodaro ahisaṭṭho nāgā erāpathādayo. Ativittā ghoravittā ye sabbe nayanavuṭṭhā, jalathā vā thalathā vā pabbatiyānadīsarā, karontu no mahāsuddhiṃ āyumārogiyaṃ tathā. Niccamattanikappetā uṭṭhusaddhisalomakaṃ, mantapiṇḍodayo petā petavimānikādayo, pālentu no sabbabhayaṃ sadā te sukhino sadā. Ye pahārādasambarā bālayā suragaṇā ca ye, vipassitā suragaṇā caṇḍā suragaṇādayo, sabbe te pi mahātejā bhūtā yakkhanivāraṇā, karontu no mahāsuddhiṃ ārocyañca jayaṃ tadā. Ye yakkhā sattasahassā bhummā kāpilavatthukaṃ, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, sabbe tisaraṇayakkha mahesakā jutindharā, karontu no mahāsuddhiṃ ārocyañca jayaṃ tadā. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, buddhapūjāya niratā sadā suddhiṃ karontu no. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, nānābhayasambhūtā sadā suddhiṃ karontu no. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ sadā suddhiṃ karontu no. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, yo yakkhehi parivāro sadā suddhiṃ karotu no. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, so rājā saha puttehi sadā suddhiṃ karotu no. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūḷho saha puttehi sadā suddhiṃ karotu no. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūpakkho saha puttehi sadā suddhiṃ karotu no. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, kuvero saha puttehi sadā suddhiṃ karotu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu ṭhānasaddhiṃ karontu no. Tesampāyaṃ vinoddassa āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Pāṇado opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Virūpakkhasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha mahabbalā. Modamānā sahasatthaṃ no karontu anāmayaṃ. Mahantā nāgassa nāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā cāpi mettupātasitābalā. Yāmunā dhataraṭṭhā ca sabbe nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo no karontu anāmayaṃ. Mahiddhikā supaṇṇā ye nāgarāje mahabale. Gahetvā jinakhitte pakkhantiṃsu navebalaṃ. Te buddhasaraṇā sabbe sotthiṃ karontu no sadā. Paṭhavyāpo ca tejo ca vāyo devā mahiddhikā. Upasarena nibbattā sadā sotthiṃ karontu no. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇikā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. 50-yojanayāme vimāne ratanamaye. Ṭhito dhamme vihantvāna suriyo sotthiṃ karotu no. Sannosittakaro loke pāpayuccaritto dvyo. Mahantā kālavittantī sadā sotthiṃ karotu no. Varuṇā ca sahalī devā asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā devā sūyanisidhā. Buddhassa māmakā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Nakkhattāni purakkhatvā devā mandavalāhakā. Sakko purindado seṭṭho sadā sotthiṃ karontu no. Mahantā sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā devā devā vāsavanesino. Devā vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sadā sotthiṃ karontu no. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā devā devā manopadūsikā. Athāpi harayo devā devā lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā sabbe devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sadā sotthiṃ karontu no. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā jinadānā sadā sotthiṃ karontu no. Lokadhātu sahassesu Tattha tveva samantato devatayo pāṇagaṇā tadātuṭṭhiṃ karontu no. Khemiyā kaṭṭhakāyassa sotthi nāma mahiddhikā, lambītakā lāmaseṭṭhā tadātuṭṭhiṃ karontu no. Jaladhassa ṭhānaddhaññe devakasatthakādayo, yakkhagandhabbakumbhaṇḍā pisācā ye mahoragā, mettasuttassa sabbe te tuṭṭhiṃ bhātuṃ karontu no. Tāvatiṃsā ca ye devā yāmadevamahiddhikā, tusitā ca mahādevā nimmānaratī no mayaṃ. Vosāvatīsu ratīno sabbe devā savāsavā, buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Brahmaṇopādisesā ca ye ca brahmapurohitā, mahābrahmā ca sabbe te paṭhame jhānasaṅgino. Mettāvihārinō santā sambuddhassa parāyaṇā, karontu no mahāsotthiṃ sekkhāsekkhā puthujjanā. Parittābhā pamādābhā brahmā ca pabbarā tathā, buddhapūjāya niratā dutiyajhānasaṅgino. Mettākaruṇikā sabbe sabbasattahitasino, karontu no mahāsantiṃ sotthimarojjhamāyuvaṃ. Parittasubhabrāhmaṇo appamāṇasubhāsaye, subhagena ca brahmaṇo tatiyajhānasaṅgino. Pāpāyabhāvanā loke puthujjanaratā sadā, ahiṃsā sabbasattesu sadā santiṃ karontu no. Veyyābalapibrahmaṇo catutthijhānasaṅgino, sekkhā puthujjanā sekkhā sadā santiṃ karontu no. Sampattīyā na hayanti brahmaṇo jinasāvakā, avihā nāmakā sabbe sadā santiṃ karontu no. Atappā nāma brahmaṇo catuṭṭhijhānasaṅgino, brahmavihārikā sabbe sotthiṃ bhāsuṃ karontu no. Sudassā nāma brahmaṇo virūpakkajhānabhogino, appuṇākagamanā kāme santiṃ bhāsuṃ karontu no. Brahmavihārasampannā jinapaṭiparāyaṇā, brahmaṇo sudassī nāma sadā sotthiṃ karontu no. Akaniṭṭhā ca akaniṭṭhā ca brahmaṇo jeṭṭhā sabbaguṇehi ca, pahīnābhāvanenneha sadā sotthiṃ karontu no. Paṭhamarūpabrahmaṇo sabbarūpaviragino, jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Dutiyarūpabrahmaṇo heṭṭhajhānaviragino, jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Tatiyarūpabrahmaṇo heṭṭhajhānaviragino, jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Catuttharūpabrahmaṇo heṭṭhajhānaviragino, jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Videhe paraghoyāne jambudīpe kuruṃ ca, devā yakkhāpisacepi saddhiṃ vijjācaraṇādayo. Ākāsaṭṭhā ca brahmaṇo jalathā cantalikkhaja, dvipadādayo ye satthā sadā sotthiṃ karontu no. Mārasenā vigatassa jinassa sukhajāyino, tejobalena mahatā sadā maṅgalamatthu no. Nānāguṇaviseṭṭhassa rūpakāyassa satthuno, sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimocino. Mettābalena mahatā sadā maṅgalamatthu no. Sabbaññutā adhikāyatā dhammakāyatā vatthuno, sakkadhārañca gocarasattāpi gocarasseva puriyaṃ, tejobalena mahatā sabbamaṅgalamattu no. Rūpakāyatadhitthassa nimittassa mahesino, dhammassa hotu no sagge devānaṃ sugatapati. Tejobalena mahatā sabbamaṅgalamattu no. Dakkhitvā mānuse deve moceyitvā ca devake, saṅgare paccahaṃ tassa nibbutassa mahesino. Mahantena sabbamaṅgalamattu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā, navaṅgāsāsanassapi navalokuttaradhā ca, sabbapāpavahena sabbamaṅgalamattu no. Mahato ariyasaṅghassa puññakkhettassa dārino, pahīnā sabbapāpassa sīlādidikkhātadārino, mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamattu no. Pātāle bhūtalākāse devā yakkhapisācakā, vicchādharā ca gandhabbā nāgā kumbhaṇḍārakkhakā, sabbesānubhāvena sabbamaṅgalamattu no. Iccevamupādāsantiṃ yo vadeyya suṇeyya vā, vijeyya sabbapāpāni vuḍḍhatiṃ ca bhavissati. Sotthikāmo labhe sotthiṃ, sukhakāmo sukhaṃ labhe, āyukāmo labhe āyuṃ, puttakāmo labhe sutiṃ. Na tassa rogā pariyatthi, vātapittādisaṃbhavā, akālā maraṇaṃ natthi, na devo vissamo care. Na cupaddavabhayaṃ tassa, nopi pattabhayaṃ tathā, na santi dunnimittāni, pāpakammadhitāni ca. Dīghāmāyu mahāsotthi, ārogyañca sadā bhave. Yo sutvāpi mahāsantiṃ, saṅgāmaṃ pavise naro, vijaye verino sabbe, na tattherābhibhuyate. Sabbattha labhate pītiṃ, vipattiṃ nāvagahati, yogehi nābhibhuyate, sa vitthūhi vivuttati. Yātrā dese vako vakā, pālakā rakkhasādayo, uppādā sannigho senā, sabbe tattha samantite. Yamuddissa vare santiṃ, sājīvañca byajīvitaṃ, so muccati mahādukkho, pāpoti sugatiṃ sadā. Devadāne nagare vā, niccamuppādāsantiyā, pālakā devā rājāno, tejasiddhi vivuttanaṃ. Paṭhavyā paṭiseṭṭhā, uppādā cantalikkhatā, indādhijanituppādā, pāpakammasamuttitā. Sabbuppādā vinassanti, tejasuppādāsantiyā. Uppādāsanti niṭṭhitā. ယခုအခါ ရဟန္တာအရှင်သူမြတ် အရှင်သီလဝံသ ရေးသားတော်မူအပ်သည့် ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်လို့ပြီးပါပြီ။ ဤဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို နာကြားရကုန်သော ရဟန်းရှင်လူပြည်သူအားလုံးတို့သည် ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကပ်ကြီးသုံးပါးမှလည်းပဲ ကျော်လွှားနိုင်ကြပါစေ။ ရန်သူမျိုးငါးပါးမှ ကင်းဝေးကြပါစေ။ အတိတ်ဆိုး နိမိတ်ဆိုး ဥပၢတ်ဆိုးနှင့် ထိတ်လန့်ဖွယ်ရာဘေးအပေါင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြပါစေ။ စည်းစိမ်ဥစ္စာအဖျားဖျားတို့ တိုးပွားစည်ပင်လျက် လိုရာဆန္ဒလည်း ပြည့်ဝကြပါစေ။ တန်ခိုးဣဒ္ဓိပတ် ကြီးမားတော်မူကြကုန်သော နတ်သိကြား ဗြဟ္မာ စသည်တို့ကလည်းပဲ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်နာကြားပူဇော်ကြကုန်သောသူတို့အား ကူညီစောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေ။ ဤဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို နာကြားရန်ပင့်ဖိတ်ထားသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အားလည်း ယခုဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းမြတ် ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲပြီးပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ နေမြဲရပ်ဘုံပြန်ကြပါစေကုန်လော့လို့ ဤကဲ့သို့ ရည်စိတ်သန်ပြီးတော့ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Ettāvatā ca ဤမျှကြိုးကုပ်စွမ်းအားထုတ်၍ မယုတ်စေရပြုလုပ်ရသဖြင့်လီ amhehi ဥပ္ပါဒသန္တိတရားမကွယ်သွားအောင် ရွတ်ပွားပူဇာသူငါနှစ်မျိုးအကျွန်ုပ်တို့သည် sambhataṃ ယခုအေးမှုနှောင်ကြွေးပြု၍ တွေးရှုရည်စူးဖြည့်ဆည်းပူအပ်သော puññasampadaṃ အပေါင်းစုမြို့ကောင်းမှုတို့၏ မယုတ်မယွင်းပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ရှိန်ဝါတောက်လင်းနောက်ပါသင်းနှင့် ခမင်းအုပ်သုံးအလုံးစုံကုန်သော devā စကြဝဠာသောင်းတိုက်ပေါင်းတစ်ဝိုက်မှ ဆိုက်ရောက်လာညာနတ်ဗြဟ္မာအများတို့သည် anumodantu ကြည်လင်မနောဘဝင်ဇောနှင့် ရွှင်မောဝမ်းမြောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasampattisiddhiyā လူနတ်နိဗ္ဗာန်အကျိုးမှန်၍ မျိုးခံရင်းနှီးပြည့်စုံခြင်းငှာ saddhāya ကံကြောင့်အကျိုးမထောက်ညှိုးဟု ဖြောင့်ရိုးစွဲကအမြဲမှတ်သဖြင့် dānaṃ နယ်ဒီများသည် ချမ်းမြေကြီးပဲ ရွှင်ကြည်မြတ်နိုးဒါနမျိုးကို dadantu သူတော်ရဟန်းရည်မျှော်မှန်း၍ လှူဒါန်းပူဇော်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sīlaṃ ပင်စအဋ္ဌဓာတ်သင်္ဃဟု ကိုယ်မှမချွတ်ကျင့်ခါဝတ်ကို sabbadā နှစ်လတွဲမှရက်မပြတ်အောင် rakkhantu မကြားမပြောက်မမှားမောက်ရောက်အောင် စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာလက်မကွာဘဲ ဆက်ခါနေ့ညမွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā အများညီညာတရားနာဟု ထားကာစိတ်ဆွဲခဲကျိတ်နှင့် တွဲမိတ်စုစုံလာရောက်ကြကုန်သော devatā အကြောင်းဆက်ခါသောင်းစကြာက ရောက်လာကြညောင်းနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu ဥပ္ပါဒသန္တိယိုပွဲပြီးကုန်စဲမို့ နေမြဲရပ်ဘုံ ပြန်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။